El poder de la hora explicado. Cómo calmar el ruido mental. Bienvenido a Libros para empezar de nuevo. Hoy vamos a hablar de El poder de la hora, de Eckhart Tolle. Y quiero empezar con una escena muy común. Una persona se acuesta cansada. Apaga la luz, quiere dormir. Pero la mente no se apaga. Empieza a recordar lo que hizo mal, lo que no respondió, lo que todavía falta pagar, lo que puede salir mal mañana, lo que alguien pensó de ella, lo que puede pasar si pierde el trabajo, lo que pasará si se equivoca, lo que pasará si se queda sola, lo que pasará si no logra cambiar. El cuerpo está en la cama, pero la mente está en otro lugar, está en una conversación del pasado, está en un problema del futuro, está en una discusión imaginaria, está en una culpa antigua, está en una amenaza que todavía no existe. Y entonces esa sensación conocida, cansancio mental, ansiedad, tensión en el pecho, dificultad para respirar, ganas de revisar el celular, necesidad de distraerse, pero también agotamiento de estar siempre huyendo de la propia cabeza. Este libro se volvió conocido porque toca precisamente ese problema, la dificultad de estar presentes. No presentes como una idea bonita. Aquí, aquí, en este momento, en lo que está pasando ahora, sin vivir completamente atrapados por recuerdos, juicios, miedos y pensamientos repetitivos. Pero hay que decirlo desdeletivos. El poder de la hora no es un manual mágico. No significa que todos los problemas desaparecen si respiras profundo. No significa que dejes de trabajar, planificar, pagar deudas, enfrentar conversaciones difíciles o tomar decisiones. Tampoco significa negar el dolor. La idea central del libro es otra. El sufrimiento psicológico aumenta cuando te identificas completamente con tu mente y olvidas que puedes observar tus pensamientos sin obedecerlos todos. Esa frase resume mucho del libro. No eres todos tus pensamientos. Tienes pensamientos, pero no todos merecen ser tratados como verdad, orden o destino. Presentación breve del libro El poder de la hora es un libro de espiritualidad práctica y desarrollo interior escrito por Eckhart Tolle. Su mensaje se hizo conocido porque muchas personas encontraron en él una forma sencilla, aunque no siempre fácil, de mirar el sufrimiento mental. Tolle plantea que gran parte de nuestro malestar viene de vivir dominados por la mente psicológica. Esa voz interna que compara, anticipa, juzga, recuerda, se queja, se defiende y convierte casi todo en problema. El libro habla del presente como el lugar donde realmente ocurre la vida. El pasado existe como recuerdo. El futuro existe como imaginación, planificación o miedo, pero tu capacidad de actuar, respirar, decidir, escuchar, pedir ayuda, poner un límite o empezar de nuevo solo existe ahora. El libro tiene un lenguaje espiritual. A veces usa términos que pueden sonar abstractos. Conciencia, presencia, ego, cuerpo del dolor, ser. Por eso este episodio no va a convertirlo en una clase mística. Vamos a llevar sus ideas a la vida diaria, a una noche de ansiedad, a una discusión que sigues repitiendo en tu cabeza, a la necesidad de revisar el celular cada 5 minutos, a la culpa por lo que hiciste, al miedo por lo que todavía no ocurre, a la dificultad de sentarte contigo mismo sin buscar una distracción. ¿Para quién sirve este libro? Este libro puede servirle a una persona que vive demasiado dentro de su cabeza, a alguien que piensa mucho y descansa poco, a alguien que recuerda errores del pasado como si estuvieran ocurriendo otra vez, a alguien que anticipa tragedias, a alguien que se exige estar bien, pero no sabe cómo calmarse, a alguien que siente que su mente no se detiene. También puede servirle a personas que están empezando de nuevo después de una etapa pesada, porque cuando uno quiere reconstruirse, no basta con cambiar actividades externas. También hay que cambiar la relación con la mente. No puedes construir una vida nueva si todos los días vuelves mentalmente al mismo dolor, al mismo miedo y a la misma historia. Pero este libro no sirve para todo. No sirve si esperas una solución instantánea. No sirve si quieres evitar responsabilidades usando la frase «solo vive el presente». No sirve si lo usas para negar problemas reales. No sirve si crees que estar presente
significa aguantar todo en silencio. No sirve si tienes ansiedad severa, depresión intensa, ataques de pánico frecuentes o pensamientos de hacerte daño y pretendes reemplazar ayuda profesional con un libro. Ese sería un error. Un libro puede orientar, pero no siempre basta. A veces también hay que buscar terapia, apoyo médico, descanso, conversación honesta, límites firmes o cambios concretos en el entorno. El problema principal que aborda el poder de la hora es la identificación con la mente. ¿Qué significa eso? Significa creer que cada pensamiento que aparece eres tú. Si tu mente dice, soy un fracaso, todo va a salir mal, lo crees. Si dice, esa persona me odia, lo crees. Si dice, ya arruiné mi vida, lo crees. Si dice, no voy a poder, lo crees. La mente produce pensamientos todo el día. Algunos son útiles, otros son basura mental, otros son miedo, otros son memoria, otros son hábitos antiguos, otros son defensas emocionales, otros son interpretaciones incompletas. El problema aparece cuando no hay distancia, cuando no dices, estoy teniendo un pensamiento de miedo, sino, esto es verdad. Ahí la mente deja de ser una herramienta y se convierte en una jaula. Tolle propone algo exigente, observar la mente, no para pelear con ella, no para reprimirla, no para insultarte por pensar, sino para dejar de vivir como esclavo de cada pensamiento. Idea central del libro. La idea central del libro se puede resumir así: la paz empieza cuando dejas de vivir atrapado en tu mente y vuelves al único momento donde puedes actuar, el ahora. Esto no significa que el pasado no importe. Importa. No significa que el futuro no deba planificarse. Debe planificarse. Significa que la mayor parte del sufrimiento mental aparece cuando conviertes el pasado y el futuro en una película constante dentro de tu cabeza. El pasado puede enseñarte, pero no debe gobernarte. El futuro puede prepararse, pero no debe devorarte. El presente no es una frase bonita, es el punto de contacto con la realidad. Ahora puedes respirar, ahora puedes ordenar algo, ahora puedes pedir perdón, ahora puedes descansar, ahora puedes decidir no responder impulsivamente, ahora puedes dejar el celular, ahora puedes caminar, ahora puedes escribir lo que te preocupa. Ahora puedes decir, necesito ayuda. Ahora puedes hacer una sola cosa, no toda la vida. Una cosa. 5 ideas aplicables. Primera idea. No eres todos tus pensamientos. ¿Qué significa? Significa que tener un pensamiento no lo convierte en verdad. Y tener una emoción intensa no significa que debas obedecerla automáticamente. La mente habla, comenta, interpreta, imagina, ataca, se defiende, recuerda, anticipa. Pero tú puedes darte cuenta de que eso está ocurriendo. Ese darte cuenta es el inicio de la presencia. ¿Cómo se ve en la vida real? Estás por dormir y aparece un pensamiento. Mañana todo va a salir mal. Si estás identificado con la mente, entras en la película. Empiezas a imaginar problemas, conversaciones, consecuencias, pérdidas, escenarios. El cuerpo reacciona como si ya estuviera ocurriendo. Si observas el pensamiento, puedes decir, mi mente está anticipando peligro. No lo niegas, lo ves, y al verlo, ya no estás completamente dentro de él. ¿Qué error suele cometer la gente? El error es intentar dejar la mente en blanco. Eso frustra. La presencia no es ausencia total de pensamientos. Es relación diferente con los pensamientos. No se trata de prohibir que aparezcan, se trata de no creerles todo. ¿Cómo aplicarla desde hoy? Cuando aparezca un pensamiento fuerte, usa esta frase. Estoy teniendo el pensamiento de que, por ejemplo, estoy teniendo el pensamiento de que voy a fracasar. Estoy teniendo el pensamiento de que no valgo. Estoy teniendo el pensamiento de que esa persona me desprecia. Esa pequeña frase crea distancia. No resuelve toda tu vida, pero te saca del automático. Ejemplo cotidiano. Te dejan en visto. Tu mente dice, no le importo. Antes de reaccionar con ansiedad o rabia, te detienes y dices, estoy teniendo el pensamiento de que no le importo. Luego respiras, esperas. No escribes desde la herida, actúas con más claridad. La mente puede convertirse en una fuente de sufrimiento. ¿Qué significa? La mente es útil para resolver problemas reales,
pero también puede fabricar problemas donde no hay acción posible. Pensar sirve cuando te ayuda a decidir. Pensar deja de servir cuando solo repite miedo. Hay una diferencia entre reflexión y rumiación. Reflexión: miro un problema, aprendo y decido. Rumiación: repito lo mismo 100 veces y termino más agotado. ¿Cómo se ve en la vida real? Una persona cometió un error en el trabajo. Puede revisar qué ocurrió, corregir y aprender. Eso es útil, pero si pasa 3 noches diciéndose, soy un desastre, van a pensar que soy inútil, siempre arruino todo, eso ya no es aprendizaje. Eso es castigo mental. ¿Qué error suele cometer la gente? Creer que preocuparse mucho demuestra responsabilidad. No siempre. A veces preocuparse mucho solo demuestra que la mente está buscando control donde no lo tiene. La responsabilidad real se nota en acciones concretas, no en tortura mental. ¿Cómo aplicarla desde hoy? Cuando estés pensando demasiado, pregúntate: ¿este pensamiento me lleva a una acción útil o solo me está desgastando? Si lleva a una acción, hazla. Si no lleva a ninguna acción, vuelve al cuerpo. Respiración, caminar, agua, ducha, escribir, ordenar, moverte. Ejemplo cotidiano. Estás preocupado por dinero. Pensar durante 3 horas no me alcanza, no ayuda. Una acción presente sí ayuda: revisar gastos, cancelar una compra, separar una cantidad pequeña, llamar para renegociar una deuda, buscar ingreso adicional. La mente se calma más cuando hay acción real. Tercera idea: el presente es el único lugar donde puedes actuar. ¿Qué significa? El presente no es negar el futuro, es reconocer que toda acción ocurre ahora. Puedes planificar el futuro, pero lo haces ahora. Puedes sanar algo del pasado, pero lo trabajas ahora. Puedes cambiar un hábito, pero lo empiezas ahora. Puedes pedir perdón, pero lo haces ahora. Puedes descansar, pero descansas ahora. La vida no se arregla en la imaginación, se arregla en actos presentes. ¿Cómo se ve en la vida real? Una persona quiere cambiar su vida y piensa en todo lo que falta. Bajar de peso, ordenar dinero, mejorar trabajo, estudiar, dormir mejor, sanar emociones, arreglar relaciones. Se abruma. Entonces no hace nada. El presente reduce el tamaño del problema. No pregunta, ¿cómo arreglo toda mi vida? Pregunta, ¿qué acción concreta puedo hacer ahora? ¿Qué error suele cometer la gente? Usar el presente como excusa para no planificar. Eso es una mala interpretación. Vivir en el ahora no significa vivir sin agenda, sin responsabilidad y sin consecuencias. Significa planificar sin vivir mentalmente atrapado en la ansiedad del futuro. ¿Cómo aplicarla desde hoy? Cuando estés abrumado, baja la vida a una acción. No digas, tengo que cambiar todo. Di, ahora voy a lavar los platos. Ahora voy a responder este mensaje. Ahora voy a caminar 10 minutos. Ahora voy a respirar antes de contestar. Ahora voy a apagar el celular. Ejemplo cotidiano. Quieres empezar de nuevo, pero tu cuarto está desordenado, tu mente está saturada y tienes 20 pendientes. El presente te pide una cosa: recoge la ropa del suelo durante 5 minutos, nada más. Esa acción no resuelve todo, pero rompe la parálisis. Cuarta idea. Observar tus pensamientos no significa reprimirlos. ¿Qué significa? Observar es mirar sin fusionarte con lo que aparece. Reprimir es empujar hacia abajo algo que no quieres sentir. Son cosas distintas. Si estás triste, observar no es decir, no debería sentir esto. Observar es decir, hay tristeza en mí. Si tienes miedo, observar no es fingir calma. Observar es decir, hay miedo y mi cuerpo está tenso. Si tienes rabia, observar no es explotar ni negar. Observar es notar la rabia antes de convertirla en ataque. ¿Cómo se ve en la vida real? Estás discutiendo mentalmente con alguien, repites argumentos, te defiendes, ganas la discusión en tu cabeza, pierdes paz en la vida real. Observar sería notar, mi mente está buscando ganar una discusión que no está ocurriendo ahora. Eso no significa que nunca debas hablar con esa persona. Tal vez sí debes hablar, tal vez debes poner un límite. Pero no necesitas repetir la pelea 20 veces antes de actuar. ¿Qué error suele cometer la gente? Confundir presencia con pasividad. Algunas personas creen que observar significa no hacer nada. No observar te ayuda a actuar mejor. Primero ves, luego decides.
¿Cómo aplicarla desde hoy? Practica una pausa de 10 segundos antes de responder cuando estés activado emocionalmente. No para tragarte todo, para no regalarle el control a tu impulso. Respira. Siente el cuerpo. Nombra lo que pasa. Hay rabia, hay miedo, hay vergüenza, hay culpa. Después decide qué acción corresponde. Ejemplo cotidiano. Alguien te escribe algo que te molesta. Tu impulso es responder fuerte. Observas. Hay rabia y ganas de defenderme. Esperas 10 minutos. Luego respondes con más claridad o decides no responder todavía. Eso no es debilidad. Es dirección. Quinta idea. Estar presente también requiere acciones concretas, límites y responsabilidad. ¿Qué significa? Esta es una parte importante porque mucha gente malinterpreta este tipo de libros. Estar presente no es flotar, no es dejar que todo pase, no es aguantar abuso, no es abandonar metas, no es ignorar deudas, no es negar ansiedad, no es decir todo está bien cuando algo está mal. La presencia verdadera te conecta mejor con la realidad. Y cuando ves mejor la realidad, puedes actuar mejor, como se ve en la vida real. Si tu trabajo te está enfermando, estar presente no significa decir acepto todo y sigo igual. Significa observar con honestidad. Mi cuerpo está agotado, mi mente está saturada, necesito tomar decisiones. Si una relación te hace daño, estar presente no significa justificarlo todo. Significa reconocer lo que ocurre sin adornarlo. ¿Qué error suele cometer la gente? Usar la espiritualidad para evitar decisiones difíciles. A veces una persona dice, solo quiero estar en paz, pero en realidad está evitando una conversación. Dice, estoy practicando aceptación, pero en realidad no está poniendo límites. Quiero fluir, pero en realidad está postergando una decisión. ¿Cómo aplicarla desde hoy? Pregúntate, ¿qué estoy evitando con la excusa de querer estar tranquilo? Luego elige una acción pequeña y responsable. No tiene que ser dramática. Puede ser pedir una cita, hacer una llamada, ordenar una cuenta, poner un límite, dormir temprano, decir no, buscar ayuda. Ejemplo cotidiano. Tienes ansiedad por una deuda. Intentas meditar, pero la ansiedad vuelve. Necesitas revisar números, llamar al banco, hacer un plan de pago y dejar de usar la tarjeta por impulso. Presencia sin acción se queda corta. Ejemplos prácticos: ansiedad antes de dormir. La mente suele activarse cuando el cuerpo se detiene. Durante el día uno se distrae. En la noche aparece todo lo pendiente. Aplicación práctica. Antes de dormir, escribe en una hoja 3 columnas. Lo que puedo hacer mañana. Lo que no puedo resolver esta noche. Luego cierra la hoja. No porque el problema desaparezca, sino porque la noche no es el lugar para resolver toda la vida. Después vuelve al cuerpo, respiración lenta, sentir el peso del cuerpo sobre la cama, notar el contacto de la sábana, relajar la mandíbula, soltar los hombros. Revisar el celular compulsivamente. Muchas veces no revisamos el celular por necesidad, lo revisamos para escapar del vacío, del aburrimiento o de la ansiedad. Aplicación práctica. Cuando tomes el celular sin razón, detente y pregunta, ¿qué estoy evitando sentir? Tal vez cansancio, tal vez soledad, tal vez inseguridad, tal vez una tarea pendiente. No te insultes, solo observa. Luego decide, voy a esperar 5 minutos antes de abrir la aplicación. Preocuparse por el futuro. Planificar es sano. Vivir en amenaza permanente no. Aplicación práctica. Separa preocupación de planificación. Preocupación, planificación. ¿Cuál es el siguiente paso razonable? Si tienes un problema futuro, define una acción presente. Si no hay acción posible hoy, vuelve a lo inmediato. Recordar errores del pasado. La culpa puede enseñar, pero cuando se repite sin reparación, se convierte en castigo. Pregunta, ¿puedo reparar algo? Si puedes, repara. Si no puedes, aprende y cambia conducta. No uses el pasado como látigo diario. Discutir mentalmente con alguien. La mente ensaya conversaciones para protegerse, pero puede quedarse atrapada en una pelea que no existe. Aplicación práctica. Escribe lo que necesitas decir en 3 frases claras. Luego decide si corresponde hablar, callar, poner límite o soltar.
No sigas ensayando durante horas. Sentir culpa. La culpa útil señala responsabilidad. La culpa inútil destruye identidad. Aplicación práctica cambia. Soy una mala persona por hice algo que debo revisar. Esa diferencia importa. Una cosa te hunde, la otra te permite corregir. Postergar decisiones. A veces postergas no por flojera, sino por miedo a sentir incomodidad. Aplicación práctica. Baja la decisión a un primer paso. No resolver mi vida laboral. Sí actualizar mi CV durante 15 minutos. No arreglar mi salud. Sí pedir una cita médica. No ordenar mis finanzas. Sí revisar mis últimos 10 gastos. Intentar meditar y frustrarse. Mucha gente cree que meditar es dejar de pensar. Entonces se frustra porque piensa. Aplicación práctica. Meditar puede ser simplemente notar que pensaste y volver a la respiración. Una vez, otra vez, otra vez. La práctica no es no distraerse. La práctica es regresar, volver al cuerpo. El cuerpo siempre está en el presente. La mente puede irse al pasado o al futuro, pero el cuerpo respira ahora. Aplicación práctica. Usa algo simple. Siente los pies en el piso. Toma agua lentamente. Camina 5 minutos. Respira contando hasta 4. Lava un plato con atención. Mira un objeto sin nombrarlo. No necesitas una experiencia espiritual intensa. Necesitas volver a la realidad inmediata. Crítica honesta del libro. Lo más útil de El poder de la hora es que señala un problema real. Muchas personas sufren porque viven atrapadas en pensamientos repetitivos. El libro ayuda a crear distancia entre la persona y su mente. Eso puede ser muy poderoso. También es útil porque baja la atención al presente. En tiempos de ansiedad, exceso de información y celular permanente, esa idea es más necesaria que nunca. Otra fortaleza es que no se queda solo en productividad. No dice simplemente, haz más. Dice, observa desde dónde estás viviendo. Eso puede ayudar a una persona cansada que ya no quiere seguir funcionando en automático. Pero el libro también tiene límites. Primero, su lenguaje puede sonar muy espiritual o abstracto. Palabras como ego, ser, iluminación o cuerpo del dolor, pero confundir a otros. Por eso conviene traducirlas a algo práctico. Pensamientos repetitivos, identidad defensiva, emociones acumuladas, presencia corporal. Segundo, el libro puede malinterpretarse como una invitación a abandonar la planificación. Eso sería peligroso. Vivir presente no significa ser irresponsable. Una persona adulta necesita planificar, trabajar, cuidar su salud, pagar cuentas, conversar, decidir y asumir consecuencias. Tercero, algunas personas pueden usar la presencia para negar emociones. Dicen estoy en el ahora, pero en realidad están evitando sentir tristeza, rabia o miedo. La presencia real no niega, mira con más honestidad. Cuarto, el libro puede sonar insuficiente para personas con ansiedad intensa, depresión, trauma o crisis severa. En esos casos, observar pensamientos puede ayudar, pero no siempre basta. Se necesita acompañamiento profesional, red de apoyo y cambios concretos. Quinto, hay que tener cuidado con romantizar la calma. Hay momentos donde no necesitas estar sereno. Necesitas actuar, necesitas pedir ayuda, necesitas salir de un entorno dañino, necesitas poner un límite, necesitas descansar. La lectura correcta no es, si sufres es porque no estás presente. Esa frase sería injusta. La lectura correcta es, si estás sufriendo, quizá puedes empezar por observar qué parte de ese sufrimiento viene de pensamientos repetitivos, resistencia mental o miedo anticipado. Y desde ahí, actuar con más claridad. Hasta aquí la idea está clara. Estar presente no es escapar de la vida. Es regresar a ella sin cargar todo el pasado y todo el futuro al mismo tiempo. Ahora llevemos esto a una semana concreta. Día 1. Observa tu mente sin pelear. Hoy no intentes cambiar todo. Solo observa. Durante el día, cada vez que notes ansiedad, escribe una frase. Mi mente está diciendo que, por ejemplo, mi mente está diciendo que voy a fallar. Mi mente está diciendo que no soy suficiente. Mi mente está diciendo que todo va a salir mal. El objetivo no es discutir todavía, es crear distancia. Día 2. Vuelve al cuerpo 3 veces.
Elige 3 momentos del día para volver al cuerpo durante 1 minuto. Puede ser al despertar, después de almorzar y antes de dormir. Siente los pies. Siente la respiración. Relaja hombros. Afloja mandíbula. Mira alrededor. Estoy aquí. No busques una experiencia especial. No busques una experiencia especial. Busca presencia simple. Día 3. Separa problema real de película mental. Elige una preocupación. Escribe. ¿Cuál es el problema real? ¿Qué parte estoy imaginando? ¿Qué acción concreta puedo hacer hoy? Si no hay acción posible hoy. Escribe. Esto no se resuelve esta noche. Luego, día 4. Reduce el celular automático. Durante 1 hora del día, deja el celular lejos, no todo el día. 1 hora. Antes de tomarlo, pregunta, ¿lo necesito o estoy escapando? Si lo necesitas, úsalo. Si estás escapando, respira 30 segundos antes. Día 5. Revisa una culpa. Elige una culpa que se... Pregunta, ¿puedo reparar algo? ¿Puedo pedir disculpas? ¿Puedo cambiar una conducta o solo estoy castigándome? Define una acción adulta. Reparar si se puede. Aprender si no se puede. Dejar de repetir el castigo mental si ya no aporta nada. Día 6. Practica presencia en una actividad común. Elige una actividad simple. Bañarte, lavar un plato, caminar, preparar café, tender la cama. Hazla sin celular y con atención. Siente los movimientos. Escucha los sonidos. Mira lo que haces. Cuando la mente se vaya, vuelve. Esto entrena presencia sin complicarla. Día 7. Elige una acción responsable. Estar presente también exige responsabilidad. Elige una cosa que vienes evitando. Una llamada, un trámite, una conversación, un correo, un límite, una cita médica, una revisión de gastos. Haz una primera acción pequeña, no toda la solución, el primer paso. Después de este plan, quedémonos con lo esencial. Si tuvieras que recordar solo 3 ideas de este episodio, serían estas. Resumen final. Primera idea. No eres todos tus pensamientos. Tu mente puede producir miedo, culpa, juicio y anticipación, pero puedes observar esos pensamientos antes de creerlos o actuar desde ellos. Segunda idea. El presente es el único lugar donde puedes hacer algo real. El pasado puede enseñarte. El futuro puede planificarse, pero la acción siempre ocurre ahora. Tercera idea. Estar presente no significa evadir responsabilidades. La presencia verdadera te ayuda a ver mejor, sentir mejor y actuar mejor. A veces eso significa respirar. A veces significa poner un límite. A veces significa pedir ayuda. A veces significa hacer una tarea pendiente. Cierre para podcast. Este fue un episodio de Libros para empezar de nuevo. Hoy hablamos de El poder de la hora, de Eckhart Tolle, como una guía práctica para calmar el ruido mental y recuperar presencia. Este episodio no reemplaza la lectura del libro. El libro desarrolla sus ideas con más profundidad y con un enfoque espiritual más amplio. Lo que hicimos aquí fue llevar sus ideas principales a la vida diaria, sin misticismo excesivo y sin promesas mágicas. Ahora viene lo importante. No termines este audio buscando otro audio para seguir postergando. Elige una sola acción esta semana. Antes de dormir, escribe tus preocupaciones. Durante el día di, estoy teniendo el pensamiento de que deja el celular lejos 1 hora. Camina 10 minutos sin audífonos. Respira antes de responder. Haz una tarea pendiente. Pide ayuda si la necesitas. No necesitas apagar tu mente por completo. Necesitas dejar de obedecer todo lo que dice. No necesitas resolver toda tu vida hoy. Necesitas volver al momento donde todavía puedes hacer algo. Este momento. Ahora. Nos escuchamos en el próximo episodio de Libros para empezar de nuevo.